أسأل الله تعالى أن يفتح علينا في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك. موضوعنا اليوم يتعلق بأمر مهم جدا ولا يمكن أن يستغني أي إنسان عنه، فإنه موضوع لا يستغني أي أحد منا، لا سيما من كان يحب الله ورسوله. قال الله في كتابه بعد قوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أمرنا الله سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة بأمرين، أولهما الاعتصام، والاعتصام هو الاجتماع على قول واحد، ثم ثانيهما عدم التفرق. فأمرنا الله سبحانه وتعالى أن لا نتفرق. وبماذا نعتصم؟ قال الله واعتصموا بحبل الله. وما هو حبل الله؟ حبل الله هو وحيه الذي أنزله على نبيه صلى الله عليه وسلم. وإن كذلك من وحي الله سبحانه وتعالى ما أوحى على نبيه صلى الله عليه وسلم الذي نسميه السنة، أي كل فعل أو قول أو تقرير كان من نصيب النبي صلى الله عليه وسلم. فالسنة يا أيها الإخوة الكرام وحي، وقد بين الله سبحانه وتعالى ذلك في كتابه الكريم وقال ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالوحي وحيان، الكتاب والسنة. فأمرنا الله سبحانه وتعالى أن نتمسك بهذا الكتاب، وإذا قلنا الكتاب قلنا السنة. إذن هذا هو حبل الله سبحانه وتعالى. ثم قال وأمرنا به واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، أي عدم الافتراق. والافتراق في الدين أمر محرم، فينبغي لنا أن نجتمع جميعا على قول واحد. وعلى أي شيء نجتمع إن لم يكن على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ والأمر كما تعرفون يقتضي الوجوب، فهذا أمر من الله سبحانه وتعالى. وقد يجتبه على أحد منا ويقول في نفسه لكن في زماننا هذا نرى طوائف شتى، فكيف نقول أن نحن لا نتفرق وكوننا نجتمع على قول وهم يجتمعون على قول آخر؟ فالجواب سهل جدا، نحن لم نتفرق، بقينا على الأصل، والأصل هو الكتاب والسنة. بل الذين لم يتبعوهما هم الذين تفرقوا، هم الذين ابتعدوا، ونحن لسنا بتابعيهم. والذين آمنوا أشد حبا لله، فنحن نحب الله ورسوله وننهج على كتابه وعلى سنة نبيه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه, amma ba'd. Para jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah beliau memulai pembukaan dengan khutbatul hajah, beliau hafizahullah taala mendoakan semoga Allah Azza wa Jalla memberikan
cahaya dan menjadikan wajah-wajah yang hadir di tempat ini wajah yang cerah ceria, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah membukakan kita ilmunya pada malam yang penuh dengan barokah ini dan di tempat yang mulia ini. Kemudian beliau mengatakan tema kajian kita pada kesempatan malam ini adalah perkara yang sangat penting, wajib untuk diketahui oleh setiap orang, lebih-lebih orang-orang yang mencintai Allah dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an yang artinya, berpegang teguhlah kalian dengan tali agama Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kalian berpecah belah. Dalam ayat ini Allah tabaraka wa taala memerintahkan kita dua perkara. Yang pertama, beriktisam, berpegang teguh. Berpegang teguh di sini adalah yaitu bersatu. Kita bersatu padu di atas satu ucapan, di atas satu pendapat, di atas satu akidah. Kemudian yang kedua adalah tidak boleh berpecah belah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita jangan sampai kita berpecah belah. Namun dengan apa kita berpegang teguh? Allah Azza wa Jalla mengatakan bihablillah, dengan tali agama Allah Subhanahu wa taala, dengan tali Allah. Tali Allah yang dimaksud di sini adalah wahyu Allah yang telah diturunkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga mengetahui bahwasanya apa yang telah diberikan Nabi alaihi salatu wasallam berupa sunnah itu juga merupakan wahyu dari Allah tabaraka wa taala. Maka seluruh ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, inilah dia yang dikatakan sunnah. Dan wahyu Allah Subhanahu wa taala telah dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Apa yang disampaikan kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam, apa yang diucapkan oleh Nabi alaihi salatu wasallam itu adalah wahyu. Sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya Nabi alaihi salatu wasallam tidaklah berbicara dari hawa nafsunya, melainkan itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang telah diwahyukan kepadanya. Kemudian perlu diketahui bahwasanya wahyu itu ada dua macam. Yang pertama adalah wahyul kitab, Al-Quran. Kemudian yang kedua adalah wahyu sunnah, yaitu hadits-hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala perintahkan kita untuk berpegang teguh dengan Al-Quran. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan dengan hablullah, tali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jangan kita bercerai-berai, jangan kita berpecah belah, karena berpecah belah dan bercerai dalam agama ini adalah hukumnya haram. Kita wajib bersatu di atas satu ucapan, di atas satu akidah, di atas satu pendapat. Dan tentu tidak mungkin kita akan bersatu melainkan dengan bersatu di atas Al-Quran dan di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persatuan tidak bisa terwujud kecuali dengan dua ini. Dan ingat, perintah di sini menunjukkan wajib. Allah perintahkan kita bersatu, maka ini adalah perintah wajib. Terkadang bagi sebagian kaum muslimin perkara ini samar. Mereka mengatakan bagaimana kita akan bisa bersatu di atas satu jalan, di atas satu kata, di atas satu pendapat. Padahal di zaman kita ini setiap orang menganggap dirinya benar, setiap kelompok menganggap dirinya dialah yang berhak untuk diikuti. Maka sungguh jawabannya sangat mudah dan sangat gampang. Kita katakan bahwasanya kita yang mengikuti kitab Allah dan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tetap di atas dasar yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak terpecah belah. Kita tidak meninggalkan Al-Quran dan Sunnah. Yang meninggalkan Quran dan Sunnah, merekalah orang yang dikatakan berpecah belah. Adapun yang tetap di atasnya, maka bukanlah dia termasuk
orang yang berpecah belah. Ingat, kita ini mencintai Allah tabaraka wa taala, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tanda dan bukti kecintaan kita berjalan di atas ini, yaitu berjalan di atas Al-Quran, berjalan di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلا شك أننا مأمورون بتطبيق شرع الله سبحانه وتعالى كتابا وسنة. ثم قد يقول المنحرف بل أمر الله سبحانه وتعالى في عدة آيات النبي صلى الله عليه وسلم أي خاطبه. وعلى سبيل المثال قل هو الله أحد وحدث ولا حرج، فالآيات كثيرة، لكننا ماذا نقول؟ نأتي بالسنة ونشرح بالسنة ما لا يفهم بالكتاب، ونقول قال النبي صلى الله عليه وسلم لهؤلاء إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فالله أمر نبيه وأمر المرسلين، ومن خلال هذا الأمر يأمرنا كذلك، فلا يمكن أن يستغني أي أحد عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم إذا أردنا أن نعمل بهذه السنة، إذا أردنا أن نعمل عملا مقبولا في كتاب الله سبحانه وتعالى، فليس لنا إلا نظر واحد، وهذا النظر يحتاج النظر إلى دلالة النص على الحكم فقط، بينما السنة تحتاج إلى دلالة النص على الحكم، ثم تحتاج كذلك إلى التثبت، فلا بد أن يثبت النص في سنة النبي صلى الله عليه وسلم لكي نعمل به. فهذا أمر مهم، لأن قد دخل في سنة النبي صلى الله عليه وسلم ما ليس منها، وعلى سبيل المثال الأحاديث الموضوعات والضعيفات وهكذا. Lalu beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, tentu tidak diragukan lagi bahwasanya kita diperintahkan untuk mempraktikkan syariat Allah, Al-Quran, demikian juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun terkadang sebagian orang-orang yang menyimpang mengatakan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita dalam banyak ayat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bagi nabinya sallallahu alaihi wasallam seperti qul huwallahu ahad dan ayat-ayat yang lainnya. Namun ketika kita kembali kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu akan ada pertanyaan. Dengan apa kita memahami Al-Quran? Tentu agar selamat dalam memahami Al-Quran mesti juga dipahami dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahami dengan sunnah Nabi alaihi salatu wassalam, maka akan jelaslah makna ayat-ayat tersebut. Oleh karena itu, suatu contoh di dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi alaihi salatu wassalam sebagai jawaban bagi orang-orang menyimpang bahwasanya ayat-ayat Quran yang diperintahkan itu hanya untuk Nabi saja, adapun kita tidak ada perintahnya. Ketahuilah Nabi alaihi salatu wassalam telah bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan orang-orang beriman seperti apa yang telah diperintahkan bagi para rasul. Maka apa perintah bagi para rasul, itu juga perintah bagi orang-orang beriman. Tidak mungkin kita memahami agama ini dengan benar, melainkan harus dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita ingin mengamalkan suatu amalan atau mempraktikkan suatu ilmu
atau mengamalkan amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tentu mari kita kembali kepada Al-Qur'an. Lihat kitab Allah Subhanahu wa taala. Begitu melihat dalil Al-Qur'an, kemudian kandungannya sudah jelas, maka itulah hukum yang wajib kita praktikkan. Namun ketika kita melihat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak cukup hanya mengerti kandungan hadis tersebut, melainkan mesti diketahui apakah hadis itu sahih atau tidak. Adapun kitab Allah Azza wa Jalla, ketika ayat sudah jelas, kandungannya sudah jelas, maka wajib mengamalkan. Adapun hadis Nabi alaihi salatu wassalam, kalau kandungannya sudah jelas, tidak serta-merta kita mengamalkannya, mesti dulu kita cari tahu apakah hadis ini sahih atau hadis ini palsu. Ini adalah perkara yang sangat penting, yang mana di akhir zaman atau sekarang ini telah masuk di dalam hadis itu yang bukan dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti hadis-hadis palsu, demikian juga hadis-hadis lemah dan hadis-hadis dhaif. Naam. Idzan أيها الأحباب لا بد أن نحقق هذه النظرات لكي نعمل ولكي نتعلم. فكما ذكرت لكم آنفا، النظر واحد في كتاب الله، أما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم نحتاج إلى نظرين لا بد أن تحققها. بارك الله فيكم. ثم قال الله سبحانه وتعالى: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة. وكثير من المفسرين قالوا أن الحكمة هي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهي قد ذكرت في عدة آيات، وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى باتباعها في كثير من الآيات أيضا. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. أمر، والأمر كما قلنا يقتضي الوجوب، فخذوه. وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. فالأمر ليس سهل. ثم قال الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فكيف يزعم هؤلاء الذين يقولون نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يعملون بسنته ويعصونه في كثير من الأوامر. وقال الله سبحانه وتعالى: ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. لا غبار في هذا الضلال، لا غبار على هذا الضلال. فلا بد أن نركز على هذه الأمور يا أيها الإخوة. وكلنا نعلم أن الله سبحانه وتعالى أمرنا في كثير من الآيات باتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يمكن العمل بالكتاب إلا إذا عمل بالسنة. Beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, saudaraku yang aku cintai karena Allah Subhanahu wa ta'ala, kita wajib mewujudkan pandangan agar kita bisa mengamalkan dan mempelajari. Pandangan di sini mana? Ketika kita melihat Al-Quran, hanya satu yang kita lihat. Pastikan ayat itu kandungannya demikian. Itu dalam Al-Quran. Adapun dalam hadis Nabi SAW, kita harus melihat dua perkara. Pertama, hadis itu sahih. Yang kedua, pastikan kandungan hadis itu tepat juga. Maka dalam Al-Quran, satu sisi yang kita lihat. Adapun dalam sunnah, dalam hadis, dua sisi yang perlu kita perhatikan dan kita lihat.
Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat yang lain yang artinya, dan kami turunkan kepadamu ya Muhammad Al-Quran dan hikmah. Oleh karena itu banyak para ulama mufassirin telah menafsirkan hikmah artinya adalah sunnah. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada Nabi alaihi salatu wassalam, demikian juga menurunkan sunnah. Dan telah disebut dalam banyak ayat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam banyak ayat. Di antaranya Allah Tabaraka wa taala berfirman yang artinya, wahai orang beriman, taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga dalam ayat yang lain yang artinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa yang dibawakan kalian oleh Rasul, ambillah dia. Dan apa yang kalian dicegah dan dilarang, tinggalkanlah dia. Maka di sini apa? Fakhudhu. Ini merupakan perintah. Dan sudah kita ketahui, hukum asal perintah itu adalah wajib. Lanjutan ayatnya, di akhir ayat mengatakan, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala syadidul iqab, amat keras hukumannya dan siksanya. Maka perkara ittiba kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini adalah perkara yang tidak gampang para jamaah. Ini adalah perkara yang besar. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala mengancam di akhir ayat orang yang tidak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mengikuti sunnahnya, baginya azab yang sangat pedih. Kemudian juga dalam ayat yang lain, Allah Tabaraka wa taala berfirman yang artinya, tidak pantas bagi orang beriman laki-laki dan juga wanita beriman, orang-orang perempuan yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, apabila Allah dan Rasulnya telah memutuskan suatu perkara, dia memilih selain dari pilihan Allah Rasulnya. Dan barang siapa yang maksiat kepada Allah, maksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia telah sesat dengan kesesatan yang sangat nyata dan jelas. Maka perhatikan di sini bagaimana seseorang yang menyangka dirinya mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi dia tidak mengamalkan sunnahnya. Kenapa sangat berani mereka mengatakan kami cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak diikuti petunjuk beliau? Kemudian perintah-perintah untuk mengikuti Rasulullah, mengikuti sunnahnya sangat banyak. Perhatikan di akhir ayat ini, wa may ya'sillaha wa rasulah. Siapa yang maksiat kepada Allah, siapa maksiat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia telah sesat dengan kesesatan yang jelas dan nyata. Maka apa? Kesesatan orang yang tidak mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat terang benderang, tidak ada debu sama sekali yang mengotori akan kejelasannya sesatnya orang-orang yang tidak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu perlu kita perhatikan perkara ini. Semua kita mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita dalam banyak ayat untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perlu diketahui bahwasanya tidak mungkin kita bisa mengamalkan Al-Qur'an melainkan dengan kita mengamalkan dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idzan qad talawtu 'alaikum ma yata'allaqu bi amri ittiba'i sunnati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. والآن أتلو عليكم ما يتعلق بما وعد الله المخالفين لهذه السنة. قال الله تبارك وتعالى ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. فالأمر خطير جدا، فإن له نار جهنم خالدين فيها، لأنه يزعم أنه يحب الله ويتبع شرعه وينفي شرع النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا لا يفصل من ذاك، لا يمكن، هذا أمر مستحيل، لأن كلا الوحيين أنزلهما الله سبحانه وتعالى على نبيه،
فلا يمكن أن نفصل بين هذين الوحيين. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة، أي فتنة في الدنيا، أو يصيبهم عذاب أليم، أي عذاب أليم في الآخرة. فليس بفائز لا في الدنيا ولا في الآخرة من لا يطبق سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم كأنه يعلم ماذا سيحدث في المستقبل، قال: لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يقول إذا جاءه الأمر من أمري لا ندري ما جاء في كتاب الله اتبعناه. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. ماذا نستفيد؟ نستفيد أن السنة وحي. ألا وإني أوتيت القرآن ومثله، إذا مثل سنته بكتاب الله سبحانه وتعالى. الأمر واضح جدا. ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه، فلا يمكن أن نفصل بين الكتاب والسنة. Lalu beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, saya sudah bacakan kepada antum semua ayat-ayat yang memerintahkan untuk mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun sekarang saya akan bacakan kepada antum semua dalil-dalil yang berkaitan dengan ancaman Allah bagi orang-orang yang menyelisihi petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyelisihi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, barang siapa yang maksiat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, maka baginya neraka jahanam, kekal di dalamnya selama-lamanya. Maka di sini adalah perkara yang sangat berbahaya. Dia menyangka dirinya mengikuti Allah, mengikuti syariat Allah, namun dia tidak mengikuti syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini tidak bisa diterima. Konsekuensinya, keharusannya, tuntutannya, siapa yang mengikuti syariat Allah mesti mengikuti syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kedua hal ini, syariat Allah dan syariat Nabi, Al-Qur'an dan Sunnah, tidak bisa untuk dipisahkan keduanya. Kenapa? Karena keduanya Al-Quran dan Sunnah merupakan wahyu Allah yang Allah Tabaraka wa Ta'ala turunkan bagi Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak bisa untuk dipisahkan. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam ayat yang lain, ancaman bagi orang-orang yang menyelisih petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sunnahnya, yang artinya hendaklah waspada dan takut. Hati-hati orang-orang yang menyelisih perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka akan ditimpa fitnah. Fitnah di dunia. Atau mereka ditimpa azab yang sangat pedih, yaitu di akhirat kelak. Maka orang yang menyelisih perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan mendapatkan keberuntungan dunia maupun akhirat. Yaitu orang-orang yang tidak mempraktikkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disebutkan dalam sebuah hadis, sepertinya hadis ini menggambarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi itu mengetahui yang akan datang. Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam sabdanya, artinya, hampir aku menjumpai seseorang di antara kalian. Hampir aku menjumpai seorang di antara kalian bersandar di sofanya, di kursinya, lalu mengatakan, ambillah Quran saja. Apa yang ada di dalamnya dari yang haram haramkan, yang halal halalkan. Tidak mau mengambil sunnah atau hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ketahuilah, sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memberikan aku Al-Qur'an dan yang semisal dengannya. Apa yang dimaksud dengan semisal dengannya?
yaitu hadis sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari sini kita mengambil faedah bahwasanya sunnah itu juga merupakan wahyu dari Allah tabaraka wa taala. Maka perkaranya sangat jelas, tidak mungkin kita akan bisa memisahkan pengamalan dan praktik antara Quran dengan sunnah Rasulullah atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ثم كثيرا مما جاء في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل ما في كتاب الله سبحانه وتعالى ويبين حكمه. وعلى سبيل المثال الصلاة، كيف علمنا كيفية الصلاة؟ ولماذا لم تكن الصلاة عبارة عن قصد الإنسان على مكانه مثلا؟ لأن الله سبحانه وتعالى لم يبين الصلاة، لم يبين كيفية الصلاة إجمالا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم جاء وفصل، قال الفجر ركعتان، والظهر 4 ركعات، والعصر 4 ركعات، وهكذا. ثم علمنا التكبير وكيفية التكبير والسجود والركوع. هل ذكر هذا في كتاب الله سبحانه وتعالى؟ لا. إذن نقول لمن يدعي أنه يتبع الرسول صلى الله عليه وسلم أو يدعي أنه يتبع القرآن فقط، كيف تعلمت الصلاة؟ من علمك هذه الأفعال التي تفعلها؟ تصلي قائما ثم تسجد على جبهتك ثم تركع. من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. لكن لماذا تأخذ ما شئت وتترك الباقي؟ أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ ثم قال الله كذلك: الذين جعلوا القرآن عضين، أي جزأوا القرآن، اختاروا ما شاءوا من كتاب الله سبحانه وتعالى. فلا ينبغي أن نكون مثل هؤلاء، بل ينبغي أن نكون من المحبين الحقيقيين لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. وكذلك الحج، من علمنا الحج؟ النبي صلى الله عليه وسلم. الله لم يفصل في كتابه. إذن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الصلاة: صلوا كما رأيتموني أصلي، وقال في الحج: خذوا عني مناسككم، وهكذا. فالسنة تفصل ما في كتاب الله سبحانه وتعالى. ولم يكن الصحابة يسألون النبي صلى الله عليه وسلم: أهذا الفعل واجب أم مستحب؟ هذا ما نسمعه في زمننا الحاضر، والله المستعان. معنى ماذا؟ إن كان واجب أفعله، وإن كان مستحبا فأتركه. لا، ينبغي أن نكون مثل الصحابة. إذا سمعوا شيئا من النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: سمعنا وأطعنا، لم يقولوا: أهذا واجب أم مستحب؟ إلا من ارتكب ذنبا ويريد أن يستفسر: أهذا ذنب من الكبائر فأتوب أم لا؟ فالذي أمر بشيء وجاء من عند النبي صلى الله عليه وسلم وعمله دون أن يسأل، إن كان واجبا فهنيئا له، فقد أبرأ ذمته. وإن لم يكن، أي كان مستحبا، فقد زاد أجره. وهكذا الأمر. فينبغي أن نكون مثل هؤلاء الأصحاب الكرام. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, kemudian kita menemukan di dalam hadis Nabi SAW memperincikan apa-apa yang secara global di dalam Al-Quran. Apa-apa yang tidak terperinci dalam Al-Quran diperincikan dalam sunnah hadis-hadis Rasulullah SAW. Maka dengan demikian sunnah ini menjelaskan hukum-hukum yang terperinci yang tidak disebut di dalam kitab Allah Azza wa Jalla. Suatu contoh sekarang yaitu salat. Bagaimana kita diajarkan kaifiyat salat? Kenapa salat itu tidak kita lompat-lompat saja di tempat kita? Yang mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kaifiyat salat dalam Quran secara global saja.
Kemudian datanglah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan perincian bagaimana tata cara sholat itu secara rinci. Sholat subuh 2 rakaat, kemudian sholat zuhur 4 rakaat, sholat asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 3 rakaat. Semuanya ini isya 4 rakaat, maghrib 3 rakaat. Semuanya ini kita temukan di mana? Di dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi Alaihi Wasallam mengajarkan kita bagaimana cara takbir, bagaimana cara sujud, bagaimana cara ruku. Apakah semuanya ini perincian rakaat? Fajar 2, Zuhur 4, Asar 4, Maghrib 3, Isya 4. Kemudian kaifiyah sujud dan semuanya. Apakah ada penyebutannya dalam Al-Quran? Jawabannya tidak ada. Maka kita katakan bagi orang-orang yang mengaku dirinya ittiba atau mengikuti Quran saja, bagaimana engkau bisa belajar tata cara sholat dalam Al-Quran? Siapa yang mengajarkan kamu sholat? Perbuatan-perbuatan sholat, sujudnya, rukunya. Tentu yang mengajarkan hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia akan mengatakan demikian. Lalu kita katakan kepadanya, kenapa kamu ambil sebagian dan kamu tinggalkan sebagian? Kenapa? Ingat, Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan dalam Al-Quran yang artinya, apakah kalian beriman dengan sebagian Alkitab dan kafir terhadap sebagiannya? Kemudian juga Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, yaitu orang-orang yang telah menjadikan Al-Quran izin. Apa itu? Yaitu mengambil sebagian dan meninggalkan sebagian. Memotong-motong ayat Al-Quran. Mengambil sesuai dengan sekehendaknya saja. Maka tidak pantas bagi kita untuk meninggalkan apa yang telah dibimbing oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tidak pantas bagi kita untuk mengikuti cara-cara mereka. Wajib bagi kita untuk mewujudkan ittiba kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang hakiki. Kemudian juga contoh lain, haji. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita haji secara terperinci. Di dalam Al-Quran haji itu hanya secara umum saja. Rasulullah SAW bersabda tentang solat. Solatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku solat. Kemudian juga dalam haji Rasulullah SAW bersabda, ambillah wahai para sahabatku dan umatku tata cara hajiku. Ambillah dia. Maka sunnah Nabi SAW, hadis Rasulullah SAW memperincikan apa yang mujmal dan global di dalam Al-Quran, di dalam kitab Allah Azza wa Jalla. Dan ingat para sahabat Nabi SAW. Ketika mereka bertanya kepada Nabi SAW tentang suatu perbuatan, satu pun di antara mereka tidak ada yang menanyakan apakah ini wajib atau sunnah. Yang mana kalau wajib akan dikerjakan, kalau sunnah akan diremehkan. Na'udzubillah, sama sekali tidak ada sikap para sahabat radhiyallahu anhum ya mereka terhadap Rasulullah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak seperti sekarang ini yang kita dengar para jamaah. Ketika dia wajib, dia akan laksanakan. Ketika dia sunnah, maka dia akan tinggalkan. Hanya saja para sahabat itu, mereka akan bertanya tentang masalah dosa. Apakah ini dosa besar ataukah dosa kecil? Kalau ini dosa besar, dia akan segera. Atau kalau ini perbuatan dosa, dia segera untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka segala perintah yang datang kepada para sahabat Nabi SAW, yang datang dari Rasulullah SAW, satu pun mereka tidak ada yang mempertanyakan sebelum beramal wajib atau tidak. Yang mana para sahabat datang dari Nabi langsung dilaksanakan. Dan ingat, ketika dia wajib maka lepas tanggung jawab kita. Dan ketika dia sunnah maka akan bertambah pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, satu pun para sahabat Nabi SAW tidak ada kita dengarkan mempertanyakan hukumnya wajib atau tidak wajib. Nah. يصليها ويتنبه ويعلم
أنه يفعل النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة، فأيهما أقوى تأثيرا؟ لا شك أن الأول هو الأقوى في التأثير، فلا بد إذا علمنا أي عمل أن نتذكر أن نعمل على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكأنه بين أيدينا صلوات الله وسلامه عليه. ومن هذه الآثار كذلك أن من تمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم رفض البدعة تلقائيا دون شعور، لأنه كلما تمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتعد عن ما يتعلق بالابتداع في الدين، وهذا أمر لا بد أن نشكر الله عليه، أي تعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالمقابل الله يعلمنا عما هو تعلق بالابتداع. وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم في عدة الأحاديث وقال: وأحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فالإحداث في الدين محرم إطلاقا، والأدلة قاطعة على ذلك، فلا يمكن أن نعمل في غير إيقاظ الكتاب والسنة، فلا بد أن نركز على هذه الأشياء. فهذه من الآثار التي تتبع كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك من الآثار إذا عمل أحد عملا لا يجوز في كتاب الله ولا في سنة رسول الله، وكأنه يستشعر رؤوسا لماذا تفعل ذلك؟ يعلم عن الجواب، ولم يستطع أن يجيب ويقول قال النبي وقال الله، لا يستطيع، بل يقول مثل قال الشيخ وقال السيد وقال كذا وقال هذه، فإن هذا لا يفعل. هذا ليس من هذا التشريع، فمسائل التشريع مركبة من كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وجمع الصحابة، فلا يمكن لكن عندنا ثلاثة عنها وقال لماذا تفعل ذلك في الصلاة؟ فتقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يرفع يديه، فلا أشجع أن يجادل، لأن قلت له أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي علمنا هذا، فلا يمكن أن يضع فيه ولا في النبي صلى الله عليه وسلم. هذا من آثار اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذلك من الآثار اكتساب الأخلاق المحمدية، يكتسب أخلاقا حامدة التي اعتاد بها النبي صلى الله عليه وسلم. وما أجمل من ذلك أن يعمل الإنسان كعمل النبي صلى الله عليه وسلم. أيوجد أخلاق أحمد من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم؟ كلا، لا يوجد. والنبي صلى الله عليه وسلم هو الذي نال أحسن الأخلاق كما ورد في سنته، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم إخلاقا. فالذي يعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحقق فيه ذلك، ويتأثر غيره من هذه الأخلاق. ومنها كذلك، أي من هذه الآثار، اكتساب اللين واللطف، فتلتف وتتلين إذا عملت بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ألا تذكرون عندما جاء الحسن بن علي رضي الله عنهما والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي فركب فوق ظهره ولم يقم النبي صلى الله عليه وسلم من سجوده؟ فهذا من رحمته. وكذلك أنت إذا امتثلت بسنة النبي صلى الله عليه وسلم فستلطف وتتلين بغير شكر،
سبحان الله العظيم. ثم كذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يمازح الأولاد. وعلى سبيل المثال إذا الولد الذي له قفز في يده وطير في القفز فقال له: يا أبا عمير ما فعل النغير، فهو يمازحه رغم ما حدث. وكذلك الأعرابي الذي جاء ودخل في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بال في المسجد، ماذا فعل به النبي صلى الله عليه وسلم؟ لم يفعل شيء، توقف حتى ينتهي من بوله، لكن استعجل الصحابة رضوان الله عليهم لأنه أمر لا ينبغي أن يكون في المسجد، أمر لا ينبغي أن يكون في المسجد، فأرادوا أن يضربوه، وفي بعض الروايات ضربوه بنعالهم. ثم النبي صلى الله عليه وسلم أشار إليهم أن يقفوا ويتركوه، حتى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتعجب من أخلاقه صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. وهذا ما يكتسبه الإنسان إذا عمل بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, kaum muslimin rahmat Allah azza wa jalla, hendaklah kita mengetahui ketika kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapatkan hasil yang terpuji, dampak positif yang sangat baik pada diri kita dan orang lain, manfaat yang sangat besar bagi diri kita dan orang lain. Manfaat pertama, mengikuti sunnah Nabi alaihi salatu wassalam. Coba bayangkan, sekiranya ada dua orang yang sedang sholat, kedua-duanya sholat dengan cara sunnah, tetapi salah satunya sholat dengan cara sunnah, dan tidak di saat dia sholat, dia dalam dadanya berperasaan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berpikiran mencontoh Rasul sallallahu alaihi wasallam salat. Yang kedua, salat di atas sunnah tetapi dia lalai, enggak tahu dirinya mengikuti cara Nabi. Meskipun caranya dengan cara Nabi. Siapakah yang lebih mulia? Tentu yang pertama, salat di atas sunnah dan merasa dirinya sedang mengikuti dan mengamalkan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wajib bagi setiap yang mengamalkan sunnah, atau bagi setiap orang yang beramal, dia beramal di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah dia melihat Nabi itu di hadapannya. Salawat dan salam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun amal kita, kalau kita beramal, maka apa? Renungkan, pikirkan, tancapkan di hati kita, kita mempraktikkan praktik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, manfaat dan dampak positif mengikuti petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita berpegang teguh dengan sunnah, secara tidak langsung kita telah menjauhkan segala perkara bid'ah. Kita telah menolak perkara-perkara bid'ah dalam agama ini. Kenapa? Karena setiap kali dia berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan semakin jauh dari mengada-ada, semakin jauh dari perkara-perkara bid'ah di dalam agama ini. Maka perkara ini wajib kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mengaruniai kita mengamalkan sunnah, secara tidak langsung Allah Subhanahu wa taala juga telah menjauhkan kita dari perkara-perkara bid'ah. Dan ingat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang kita dan mengingatkan kita akan bahaya bid'ah ini.
Sebagaimana dalam sabda beliau mengatakan, sebaik-baik perkataan adalah kitabullah, dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara-perkara yang baru di dalam agama ini. Maka mengada-ada di dalam agama adalah hukumnya haram secara mutlak. Dalil-dalil akan keharamannya qat'i dengan pasti tanpa ada keraguan di dalamnya. Tidak mungkin kita bisa beramal pada jamaah melainkan dengan mempraktikkan kitabullah dan mempraktikkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka harus diperhatikan perkara ini, dipusatkan pikiran kita dalam hal ini. Kemudian juga ketika kita mengamalkan sunnah, dampak positif, manfaat besar yang kita raih ketika mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang apabila dia mengamalkan suatu amalan yang tidak ada di dalam Al-Quran, tidak ada juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tanya dia, minta penjelasan. Ini dari mana ini? Apa dasarnya ini? Dia tidak akan bisa menjawab. Orang yang beramal tanpa dalil, tanya dia dari mana ini, tidak bisa akan menjawab. Tidak bisa akan mengatakan qala Allah, tidak bisa akan mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling dia akan mengatakan Syekh fulan mengatakan begini, orang banyak mengatakan demikian, bapakku ngasih tahu begini. Yang mana jawaban ini tidak layak, tidak cocok, tidak pantas. Karena apa? Syekh kita, guru kita, orang banyak, bapak kita atau ibu kita, dia bukan sumber syariat dalam agama ini. Sumber syariat dalam agama ini adalah apa? Al-Quran, kemudian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih, kemudian apa yang disepakati oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, HP. Para jamaah kalau mau ngerekam, matikan dulu sinyalnya itu. Ya. Tapi sebaliknya, kita yang beramal sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, kalau ditanya kita, apa dasar Bapak mengamalkan demikian? Kenapa begini? Kenapa mengangkat kedua tangan dalam sholat? Kita katakan apa? Begini dia yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan mudah kita menjawab. Ini praktik Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namun dia ketika ditanya dari mana dasarnya, tidak bisa akan memberikan jawaban. Dan kita yang mengatakan ini dasarnya Rasulullah SAW mengatakan demikian, Allah berfirman demikian, dia tidak bisa akan mencela kita. Apalagi akan mencela Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memperbuat perbuatan tersebut atau yang mengucapkan amalan tersebut. Kemudian juga di antara dampak positif dan pengaruh baik, manfaat besar mengamalkan sunnah Nabi alaihi salatu wassalam, kita akan mendapatkan akhlak yang mulia. Mengamalkan sunnah akan membiasakan kita untuk mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh alangkah indahnya perkara ini. Kita beramal seperti amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah ada akhlak yang lebih mulia selain dari akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya tidak ada. Yang paling mulia adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendapatkan akhlak yang termulia sebagaimana dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang beriman yang paling sempurna imannya adalah yang paling indah dan mulia akhlaknya. Siapa yang paling mulia akhlaknya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan izin Allah kita mengamalkan sunnah akan terwujud bagi kita perangai-perangai akhlak yang mulia. Kemudian di antara dampak positif, pengaruh baik, kemudian manfaat mengikuti dan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan bisa berlaku lemah lembut dalam beragama dan berdakwah. Kita akan bisa berlemah lembut apabila engkau mengamalkan sunnah. Kita akan bisa berlemah lembut. Suatu contoh, tidakkah kita mengingat ketika datang Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu an. Di saat itu Nabi sedang sholat, sujud. Datanglah Al-Hasan naik
menjadikan Nabi sebagai kuda-kudaan. Nabi SAW tidak bangun. Nabi SAW juga tidak marah. Ini kelembutan Rasul SAW terhadap anak-anak. Ini kasih sayang Rasul SAW. Demikian juga ketika kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, kita akan berlaku lembut dengan tanpa kita rasakan. Kemudian contoh lain juga Rasulullah SAW, Nabi bersenda gurau. Nabi SAW senda gurau bercanda dengan anak-anak kecil. Coba lihat bagaimana kisah Rasulullah SAW yang menghibur anak kecil yang sedih, yang mana burungnya mati. Nabi SAW mengatakan, "Ya Aba Umair, apa beritanya burungmu itu?" katanya. Apa yang sedang dilakukan adalah Nughair sekarang. Yang mana apa? Ini hiburan dari Nabi SAW karena apa? Burungnya sudah mati. Demikian juga contoh lain, bagaimana kelembutan Nabi SAW. Maka dengan mengamalkan sunnah kita bisa lembut. Yaitu seorang badu yang datang ke masjid Rasulullah SAW. Sampai masjid, ningkes. Langsung ngacar, kencing, menek. Apa yang diperbuat oleh Nabi SAW? Nabi diam, pantau, Nabi lihat. Kalau sahabat, bahkan dalam suatu riwayat, dilempar pakai sandal di orang ini oleh para sahabat Nabi SAW. Tapi Nabi ngelihat, dibiarkan. Justru dia mengatakan, biarkan dia. Utruku, biarkan dia. Jangan diusir, jangan. Selesai itu, badu ini datang. Lalu mengatakan, "Ya Allah," dia tertarik dengan akhlak Nabi SAW yang diam. Hanya Nabi nasihati, ini masjid tidak layak untuk kencing, ini untuk sholat, untuk zikir. Datang dia dengan senang hati mengatakan, "Ya Allah, rahmatilah aku dan Muhammad. Jangan kasih rahmat yang lain ini," katanya. Ini kelembutan Rasulullah SAW. Oleh karena itu, perhatikanlah sunnah ini para jamaah. Kalau kita amalkan dia, niscaya kita akan bisa berlemah lembut. Wa khulasatu ma qulna la'alla yakunu fi ayatin min ayati kitabillahi subhanahu wa ta'ala إذ قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فالنبي صلى الله عليه وسلم أسوة لنا لمن كان يحب الله والرسول، فتمسكوا بهذه السنة وعضوا عليها بالنواجذ ولا تغيبوا عنها فتكونوا من المخالفين الذين واعدهم الله بما ذكرت لكم آنفا من الآيات، والآيات كثيرة. عضوا عليها بالنواجذ ولا تفوتوا أي فرصة تستطيعون أن تعملوا بهذه السنة. فعليكم بما تحبون الله والرسول، إن المحب لمن يحب مطيع. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. اللهم إنا نسألك أن تحبب إلينا السنة وأن تكره إلينا البدعة يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala menutup kajiannya ringkasan dari apa yang telah lewat. Kita tutup dengan satu ayat dari kitab Allah Azza wa Jalla, yaitu firman Allah Azza wa Jalla yang artinya, sungguh bagi kalian pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh yang terbaik, suri toladan yang terbaik bagi yang mengharapkan Allah dan mengharapkan hari akhir, dan dia banyak menyebut Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merupakan uswah, suri toladan, panutan, contoh bagi kita. Bagi siapa? Yang mencintai Allah dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berpegang teguhlah kalian dengannya, gigitlah dia dengan gigi geraham kalian. Jangan sampai kalian meninggalkan sunnah tersebut.
Kalau kalian tinggalkan sunnah itu, maka termasuk kalian orang-orang yang menyelisihinya. Sebagaimana kita sebutkan dalam ayat-ayat yang sangat banyak tadi. Kemudian jangan sampai kalian ketinggalan untuk mempraktikkan semampu kalian petunjuk Nabi SAW. Carilah kecintaan Allah. Carilah kecintaan Rasulullah SAW. Yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan, taatilah Allah dan taatilah Rasulullah SAW. Maka kita tutup dengan doa. Ya Allah, kami minta kepadamu, jadikanlah kami mencintai sunnah dan membenci segala perkara-perkara bid'ah dalam agama ini. Demikian apa yang bisa disampaikan oleh beliau. Semoga bermanfaat. Akhirnya kita tutup majlis ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazallah al-ustaz Abu Sulaiman hafizahullah taala ala ma qaddam wa ala ma nasah. فنسأل الله عز وجل أن يجعل ذلك في موازين حسناته يوم القيامة وجزاكم الله خيرا وصلى الله على نبينا Muhammad. Dan saya sebagai penerjemah mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Aku qouli hadza wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.